Muab tawm kuv tas. Paub lawm thiab. Ntev lawm twb tsis tau tuaj xauj li thiab. Koj tsis muab noj tag li. Koj niam, ob xyoos dhau los lawm koj khiav peb cov txiv tub mus lawm, koj tso peb cov txiv tub nyob ua sab ua sua, kho siab khuav xwb. Peb cov txiv tub es tuaj ua cov liaj no tes peb muab ua pov rau hauv xwb. Peb nyob kho siab khuav xwb tsis paub ua dab tsi, tej nroj no los yeej tsis tuaj tu. Txawm tau tsawg hnab los peb noj tsawg hnab xwb os. Tam sim xyoo no koj twb rov qab los nrog peb nyob lawm, wb tuaj ncig txog tej liaj no, zoo li tej liaj no zoo siab tag hov ntau lawm. Tam sim lwm xyoo yog wb ob leeg ua lawm tej zaum yuav tau noj tau haus, luag teb luag chaw yuav tsis hais wb lawm, luag lub zej lub zos yuav tsis thuam peb cov txiv tub lawm koj niam. Yog mas koj txiv, lub niag neej yav tag los es wb txhob muab xav txog lawm. Suav txij hnub no mus lawm yav tom ntej koj hlub hlub kuv thiab koj txhob yuav niam yau xwb ces kuv yuav sau siab hlo los hlub koj, yuav los nrog koj khwv kom muaj noj muaj haus xws li luag xwb ces kuv yeej zoo siab kawg los mas koj txiv. Tsam ib ntsis wb muaj noj muaj haus thiab muaj kev lag kev luam ntau, kuv kuj xav tau ib tug nyuam yau los pab wb thiab. Kuv tsis kam na. Lub neej no twb laus tag phem tag twb yog vim koj xwb. Txawm koj yuav hais mus txog puag saum nyuj vaj teem los kuv tsis kam ces yeej tsis kam xwb na. Koj yuav mus txog qhov twg los kuv yuav caum kom cuag koj xwb na, koj puas hnov? Ua li los mas, tab sis koj yuav tsum hlub hlub kuv lauj. Yog hais tias koj tseem los siv koj lub mab tais li ob xyoos dhau los lawm, kuv yuav khiav mus kom koj txhob pom kuv lawm lauj. Es tsis pom koj es koj yuav mus qhov twg no? Es kuv kuj khiav mus nrog Yawm Saub thiab Ntxwg Nyoog nkawd nyob xwb, kom koj caum tsis cuag kuv xwb los mas. Koj txiv, ua niam txiv nyob ces ib tug ua ntej lawm ces hais tsis yuav mus nyob puag saum Yawm Saub tos mas yeej khiav tsis dim li os. Yog kuv paub lawv hais tias koj lawv qab tuaj mas kuv hais tsis khiav kiag ntawm Ntxwg Nyoog lub teb chaws do ntais lwm teb chaws nrog ua Nkauj Iab Nraug Oo thiab Nkauj Muag Mim lawv nyob ua npaj kaum nrog lom zem koj yeej nrhiav tau kuv los. Pom kawg mas koj txiv, kuv hu pog thiab yawg lawm ces lawv pab kuv ces ntsiab ntho koj ntiag tsho ces koj khiav tsis dim kuv li os. Hau yau, koj tseem qhuas yau hu xwb, kuv twb ntxeev plho puag tom Vajtswv lub teb chaws mus puag tes puag taw nyob tsev zeb tsev tsua nrog nkauj mab nkauj sua nkauj Hmoob ua quas npaj quas nrua cuaj hnub yim hmo lawm. Koj nyiam tuaj nrhiav tau kuv los koj nyiam? Laib kawg, txawm koj yuav mus nyob puag saum Yawm Saub Ntxwg Nyoog nyob puag tom Vajtswv lub teb chaws los tsuav lawv tsis tau muab koj hlawv ua hluav ces kuv yeej nrhiav laib koj kawg. Yog li kuv ho ntxeev plho dhau plaws zaj qhov sab tod ne, koj ho ua cas thiab no? Ab, koj txiv, nej cov txiv neej mas siab phem dhau heev lauj. Hais tsis li ntawd xwb las thiaj haum poj niam los mas. Hab tham li ntawd twb tsaus ntuj mus tsev. Tham tej no los tsis tau hauj lwm li. Zoo tsam koj poob. Tiam neej no ua neeg nyob nyuaj siab ua luaj, ua zoo los tseem tau phem, yog ua phem ntshe yuav lwj kam thi, yog tsis muaj txoj hau kev yuav pab tau yus li lawm ces tsis muaj txoj lus no thiaj pab tau yus lawm xwb. Ces xub tuag zoo dua tsis ua neeg nyob lawm. Cov luag ua phem luag ho tau zoo, yus ua zoo yus tsis tau. Ub, kuv cas, ub, tus hlub koj seb, tab tom lawv dlai tuag tag. Cas ua twg no? Tom na. Ub, tag yom. Nws tseem ua. Ub, nram tod tij Npis sav, tij Npis. Tij Npis, kuv ua tij li koj na. Me ntxhais ces neb tsis kev mus na, tsis muam neb na, yuav dej tuag na. Kuv ua tij li koj na. Kev peb. Mas dlai lub txog kuv nce tuaj. Tsis yog nws tuaj ces kuv thiaj kuv tuaj thiab ntag na, kuv tsis kev pab. Muaj lub koj hab. Tsis sab kuj mus dlej ua rawv peb twb tsis hais. Cov hluas nej ua dab tsi ntawm nej? Twb yog tij Npis dlai tuag na, twb yog zoo kawg wb tuaj nuv ntses, tus hov twb wb pum wb dlha lus no, txhob ho tsam no tuag tag los. Yog ua cas muaj teeb meem dab tsi koj yuav tuaj dai tuag me tub? Pab kab mas nkawd mas yuav tsis, nkawd tsis yuav kuv, kuv tsis nco nkawd kuv thiaj tuaj dai tuag. Tub Npis, yog koj los sav, muaj teeb meem dab tsi hais qhia hlob lawm ne, yuav tuaj dai tuag luaj li, tej me nyuam ntawm nej ua cas yuav ruam tag npaum li. Muaj dab tsi kav tsij nqhis los nqhis los, muab hlua ntawm koj hle es nqhis los no los hais qhia rau hlob. Tub Npis, yog koj ruam luaj li na, yuav tuaj dai tuag dab tsi, muaj teeb meem dab tsi tsij los qhia rau hlob wb os. Hlob wb twb tuaj txog no los qhia rau hlob wb, kav tsij nqhis los, txhob quaj, tsij nqhis los na, tsis pub koj tuag li na. Muaj dab tsi los tsis tham qhia tej niam tej txiv paub li, yus yuav cia li tuaj mus dai tuag tos pom no ces twb tuag lawm xwb yuav ua cas? Tsis tau ib lo lus hlo li yuav ua cas? Los lawm pem no, los zaum pem yav cav no, muaj dab tsi los tham kuv qhia kuv ua hlob los pom, yuav ruam luaj li yuav tuaj dai tuag ua dab tsi?